Социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм 105 ӕнӕкоммерцион организацийы бахастой федералон реестрмӕ. Уый тыххӕй уынаффӕ рахастой Уӕрӕсейы экономикон рӕзты министрады. Уыцы реестры цы уагдӕттӕ ис, уыдонӕн ӕмбӕлы уӕлӕмхасӕн ӕххуыс. Сӕрмагонд документ снысан кӕнын бахӕс кодта бӕстӕйы президент Владимир Путин. Ӕнӕкоммерцион организацитӕ сты 2017 азы фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ президенты гранттӕ чи рамбылдта, уыдон. Уыимӕ ма субсидитӕ ӕмӕ ӕндӕр хуызы гранттӕ дӕр. Хыгъды ис куыд хӕрзаудӕн, афтӕ ахуырадон, хи уагдӕттӕ ӕмӕ социалон лӕггӕдтӕ ӕххӕстгӕнджытӕ. Архайынц алы къабазы дӕр ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны, культурӕйы, спорты ӕмӕ национ центртӕ. Реестрмӕ цы организацитӕ бафтыдтой, уыдон райсдзысты бирӕвӕрсыг ӕххуыс. Ӕмбӕлы сын кусджыты мыздтӕ бафидыны тыххӕй кредит льготӕты хуызы райсын, йӕ нымӕцы вӕрд 2% афтӕмӕй. Сӕрмагондӕй сын ӕхсӕз мӕймӕ аргъӕвдзысты сӕ фӕдзӕхстадон фиддонтӕ ӕмӕ хъалонты фидыны фӕтк. Уыимӕ фӕкъаддӕр кӕндзысты хъалонты кӕцыдӕр хай ӕххӕст кӕныны домӕнтӕ.